aserit koria lero nigo chitundubari chirense ye factory ya Kibirigo chia Nyamokeri ya masita kiambere amona ria matunda chia sirwa ne chiratiri chokarenge cha yabarimi nyuma batararenga neratiri yomokarani ya kwenekia tibari kwibirwa chikiro chechae asesire yo yabwatukwa noyo korigia ekerugo kyo seneta ime county ya Nyamira Jeremiah Migosi negatimiro biri yo kwenekia ubibwe chae erio omurimi aigwengeriae nonyenigo asetundubari ya masita nigo mokarani angakorenga chae maiga yokonyoranga eratiri yokorenga yabarimi yaikire aroro buno musekyo itoskiri nyari kembure agotumanya asobwagare otokonya batawara iga yakoraki abangina moroje bano mone choncho no moshimwa sana tamigosi Munenzere ya moyo kenania oboibi bwechikiro bwechae hanire monase county ya Nyamira yo koriye kirokyo wa seneta se county ya Nyamira moskechere Jeremiah Migosi litkoria rero habwatoka chiratiri gocha sabaremi bechitundubari cha Nyamokeri ria masita kiambere na ria matunda echio chirense ya factory ya Kibirigo Munenzere ya moyo kwenekinga nyuma batararenga echa yabo asomo karani nigo bakorenge yao bene kinga chikiro chiria chigosoma seratiriye yo kosoma chirebo igo aseratiriyo mokarani ntonte debate bya bali bami moshimo Jeremiah Migosi nabaretera anto mago jagaiga amona mosoti tobaretere eratiriye mwayanjiranire eratiriye ya talibise gitwale tatundu bali ino gaiga ose talibite na twale tororo otwale tagaiga asengencho yegangeya yogo konyomore amachama ni umotoko ya oyimora yegene otachia ueratiriye na ndako bagukwana kerekyo niga bari mibereire nganigo batwaro mwese asekeria bagote bakonyenga nigo babire bakona cyo chikiro egento batebire siro yo moskechere Jeremiah Migosi yo koriye kirokyo bo seneta nigo yabere ngencho mono asebare Korigimbe bachichira se chitundubari raundi nachaka go kumingembe bango tokere tundubari nkorierama ani nabwate amangana ari ari tire chakweresa nga ebinto birabisarigete ngakyase moko genda momote ngatikanya samo seseni naende obongaini boli nechisembi boli bwa Solomon boli airu ngaki arwororo nyasamo seseni toko tore chae onye kenyo wika kilo 60 bona iga ganya 80 maka 90 gatiao tigamba tebinga oyo minto Migosi genta konyire negente kenene ege ko rwasi kwa chikire chi 30 omako magima nigo konyone chikiro chinyinge sana no maenenga ngo bakonyere ege kogara asukwana nteramba nkaite moigwe chinkumanga mapadiriko nakartaki na ase tuana nile kwetani chiratiriye chemerongevere obago tuwakire chisime batadabinga gati mwakareki mwatokonye ase konye ngo pima 10 era ngo pima 19 bakemerongevere nonya nigori beralitindi nigori abwatanse mega yomokarani kurwa se factory ya Kibirigo wikase tundubari yari amasita asanyore kerekyo na rieratiriye yo yare kwena nugocha sabaremi ase engusano yaba wika omokarani oyo gotiga gupime chae na kogenda erio ekiro ya eterengwa korengana nekire yuenyi yaretwa sensemo yabagereria bechae bakorawa na Peter Kinyonsi gati yabande nigo babwataya iga eratiriye neke moni Migosi atorete nwale no mulemi na ndo arode mulemi tatati achaka koryegwa koru grassroots ate chifagito Jones nkebiri goyoka
ebwate moscha tukaenda sabara ibande kuna abaseneta abaregati abantu baregati tokonye tubwate abantu abari mikibeta cyabo bakakatinyonga tukanyora umwana yokorokwa engati yenjira yemo yene kiweno yokorige keroke boseneta se county ya Nyamira Jeremia Migosi uyo ene kirina abare mibecha engo be kwa bare bosio anene monasa maganiabo kwene kina ogonjokarania na kwena na chiratiria tundubari se county ya Nyamira ngo chikwene kinga omodemi tariko chako na chwa kirende yonsi ase amangana yecha ekurase etundubari ya Nyamokerie gotoka ase factory ya Kebirigo ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira gingo ripoti ya Ensoko TV Retranyarike Steven Embonde.